Aa romani machine kwtal swnam baikha. Norok naidi eko. Ekdom kaham machine. Eko joto clear wngjak. Clear wng jotono hin. Mo jotono complete. Tini no mo supply nai mo mal tini no tlang phaijaknai. Aboni bagwi no khaya khlaima tongo kam. Mo chok rok tei kaham khe theba nangkho. Mo joto complete, mo complete wngjak. Oro rok bo kili rok nainani. Kili rok tongo jotono. Je machine kwtal paina muchungnai rok jogajog khlai mano. Dam kom kheno phalwi tongo. 2500 se kaisa machine ni dam. Battery sara. Tamo jal. Battery soho hwnkhe 3.5, 4 rok khlainai. Aswkno hambai jotono.